She was from the big house. He was the farmer's son. Sýningin sem þið eru að fara að horfa á núna heitir með fulla vasa grjóti. Hún var frumsýnd hérna á smíðaverkstæði Þjóðleikhússins árið 2000 og hún skrifuð af írska leikskáldinu Mary Jones og eiginmaður hennar, Ian McElhenney, hann leikstýrði okkur í þessari sýningu, mér og Stefáni Karli. Og hún var semst frumsýnd árið 2000 á smíðaverkstæðinu, var leikinn í einhver 2 ár hérna í Þjóðleikhúsinu. Hún var fljótlega flutt upp á stóra sviðið og ég held við höfum leikið hann í næstu 2,5 ár í svona fyrsta holli og þá voru eitthvað 40.000 manns sem að sá þessa sýningu á þeim tíma. Svo tókum við hana aftur upp árið 2012 og sýndum hana þá drúlengi og svo sýndum við hana á endanum eina ferðin enn árið 2017 og þá lékum við bara 10 sýningar og enduðum á því að sýna hana beint á RÚV og það held ég sýningin sem þið eru að fara að sjá. Eftir að við vorum að klára þetta fyrsta ferli sýningarinnar sem hefur verið 2000 til 2001, 2002, eitthvað svoleiðis á því bili, maður man þetta ekki allt saman, þá fórum við í leikferð með sýninguna landið og fórum ansi víða og tókum Norðurland, Austurland og ég man að við sýndum þessa sýningu 14 sinnum á 15 dögum. Hvorki meira en að minna og þetta var þetta var bara dag eftir dag og við vorum á 2 sendiferðabílum, leikmyndin í öðrum og ljósabúnaðurinn og við höfum bara verið þarna einhverjir, við vorum náttúrulega leikararnir, ljósamaður, sviðsmaður og við höfum verið 5 eða 6 sem fórum í þessa ferð og þetta var glæfralega skemmtilegt og en erfitt jafnframt því að við sýndum sýninguna og svo var allt tekið saman, sett upp í sendibíl og keyrt á næsta stað þar sem við gistum, settum svo upp daginn eftir og lékum það kvöldið eftir að við vorum búin að setja upp. Svona gekk þetta og ég man að við vorum ansi hreint þreyttir. Ég man að ég fékk einmitt íþróttameðsl, svona beinhimnubólgu sem að íþróttamenn fá. Þetta einu íþróttameðslin sem ég hef fengið ævina. En það kom til út af dansi sem var í sýningunni, sem var svona írskur dans, þar sem við stöppuðum mikið niður fótunum og vakti jafnan mikla kátínu, þar sem allir karakterarnir í sýningunni, af því við lékum einhverja 50 og eitthvað karaktera minni mig, kannski ég að ýkja. Þetta voru allavega mjög margir karakterar en þeir koma allir saman inn í þessum dansi og dönsuðu þennan írska dans saman. Þetta var mjög skemmtileg flétta sem vakti alltaf mikla kátínu þegar ég ætti að sjá það þarna á eftir. En þetta var þegar maður gerði þetta svona 14 sinnum í röð, þá hafði þetta svona þessar afleiðingar, íþróttameðsl. Þegar við byrjuðum, ég man að þetta var svolítið sérstakt af því að leikstjórinn okkar, Ian McElhenney, hann hafði frekar lítinn tíma til að gera þetta, enda hann mjög upptekinn maður, hann frægur leikari sem leikur mikið í Hollywood og hinum og þessum seríum út allan heim. En hann hafði með okkur til að byrja með 2 vikur, þar sem hann fór yfir það sem hann kallaði landarkort sýningarinnar. Kenndi okkur svona hvernig við áttum að skipta hlutverk og það gerðist yfirleitt með því að annar gekk fram fyrir hinn og þá kom hinn fyrir aftan hann í nýjum karakter. Og sem sagt alla leiðina í gegnum verkið sýndi hann okkur þetta og kendi okkur dansinn meðal annars. Og eftir það vorum við eiginlega einir á báti, ég og Stefán Karl. Við vorum semst búin að læra þetta landakortsýningarinnar og eftir 2 vikur og svo fór hann út aftur og kom ekki fyrir 2 vikum fyrir frumsýningu. Og þarna voru við 2 ásamt Birni Gunnlaugssyni sem var aðstoðarleikstjórinn hans og við svona sáum að miklu leyti á þessum milli skeiði, milli tíma þangað til að leikstjórinn kom aftur að búa til öll karaktereinkenni og skapa alla þessa karaktera, gamla og unga og konur og kalla.
Og svo kom hann aftur og hann samþykkti sumt, en sumstaðar vorum við farnir aðeins offari, enda ungir leikarar á þeim tíma og áttu það til að klístra aðeins á miklu orna. Og hann svo snurfusaði þetta á síðustu 2 vikum og svo frumsýndum við. Þegar við gerum þetta í síðasta skiptið árið 2017, og það var náttúrulega svolítið einkennilegt, afstaða okkar, við höfum náttúrulega lært mikið sem leikarar, við vorum orðnir eldri og sjóaðari leikarar, og ég man að fyrst þegar við horfðum á vídeóið til þess að sem hafði verið tekið upp í fyrsta sinn sem við gerðum þetta árið 2000. Þannig að 17 árum seinna horfum við á þetta vídeó og okkur eiginlega blöskraði hamagangurinn í ungu leikurunum sem að við vorum á þeim tíma og ákváðum að svona myndum við nú alls ekki gera þetta. Þannig að það var svolítið sniðið af því sem mætti kalla svona hamagangi og allt of mikilli leikgleði á þeim tíma. Það sem við fórum meira að keyra á í seinna skipti var alvaran í verkinu, sagan og strúktúrin, og slepptum svolítið þessum fíflagangi og eftirsókn eftir að mjólka hlátur sem höfum verið svolítið í árið 2000, 17 árum áður. En þessi sýning hefur algjörlega sérstaka dýpt og merkingu og fyrir mig. Þetta var náttúrulega síðasta sýningin sem Stefán Karl lék í. Og mér þykir vænt hana vegna þess að eiginlega má segja að við höfum hvatt Stefán með þessari sýningu og fá að taka þátt í með honum. Það var alveg einstakt. Ég svo vel. Gott kvöld og verið velkomin í beina útsendingu frá Þjóðleikhúsinu á 10. og jafnframt síðustu sýningu á leikritinu með fulla vasa af grjóti. Þetta í 3. sinn sem þessi uppfærsla fer á fæðarleirnar frá aldamótum, en alls hefur verkið verið sýnt 230 sinnum. En auk þess að sjá sýninguna hér í kvöld þá ætlum við að ræða við ýmsa aðstandendur verksins og gesti hér í leikhúsinu, bæði fyrir og eftir hlé. En vel á minnst, áttu ekki að vera einhvers staðar annars staðar einmitt núna? Hárrétt hjá þér Bergsteinn, ég ætla að fara að grípa ykkur á góða gesti. Á meðan Guðrún Sóley drífur sig í rétta stöðum. Skulum aðeins fara yfir efni verksins. Þetta fjallar Hollywoodlið sem kemur til lítils smábæjar á Írlandi og setur þar allt á annan endan. Það eru yfir 20 hlutverk í þessari sýningu, en með þau öll fara þeir Stefán Karl Stefánsson og Hilmir Snær Guðnason. Það er því óhætt að segja að það mæði mikið á leikurum verksins. En ég held að Guðrún Sóley sé komin með góða gesti annar staðar í húsinu. Jú, það er hárrétt hjá þér Bergsteinn. Ég er komið 2 nána aðstandendur verksins af fleiri ástæðum einni. Það er Guðni Kolbeinsson, þýðandi verksins, og faðir Hilmis Snæs og Steinunn Ólína. Verið velkomin. Takk. Steinunn, þú ert auðvitað búin að sjá þetta verk margoft. Hvernig finnst þér að stemningi vera hér í kvöld? Ertu spennt? Já, auðvitað. Við vorum auðvitað að bera saman bækur okkar við Guðni. Við höldum að þetta sé jafntefli. Við séum bæði búin að sjá sýninguna svona 6 sinnum. Og auðvitað, já, ég er mjög spennt. Guðni, þú þýddir þetta verk og það hefur verið notast við þína þýðingu í öllum 3 uppfærslunum. Þekkir þetta alveg út á einn? Þannig séð, því að þeir ánum svolítið laga þetta til strákarnir. En mér heyrist þetta núna að vera mjög svipað og það var 2012 eða hvaðan var sem þetta var sýnt síðast. Þú þýðir þetta úr írskri þýðingu. Hvernig er það ef Hilmir fer ekki nógu vel með textana? Segir hún þú til? Hýður hann heima fyrir? Ég hef einstöku sinnum skammaðan pínlítið en yfirleitt þessar breytingar sem ég gera þær bara eru býstna góðar. Og ég vil bæta þýðinguna mín og þá fæ ég hrós og ég get ekkert verið að væli við því. Allir vinna. Steinunn Ólína, við tökum það aðeins út fyrir svega. Þú ert eiginkona annars leikarana. Já. Þú ert margarreynd leikhúskona. Er þetta gott verk?
Sko, já, þetta gott leikrit fyrir 2 frábæra leikara. Þetta fyrst og fremst leikrit þar sem að 2 flinkir leikarar geta sýnt allt sem þeir kunna. Og þegar þeir voru yngri, þegar þeir sýndu sýninguna fyrst, þá sá maður dálítið lítið af verkinu. Maður sá eiginlega bara þá 2 og allt sem þeir kunnu. Núna eru þeir þroskari og hafa meira örlæti til að bera, þannig að núna skín verkið betur í gegn. Og ég ekki alveg viss hvort mér finnst betra, en virkilega gaman að sjá það takast á við þetta á misjöfnum tíma. Hvernig tekur undir þetta? Hefur þú séð verkið breytast mikið milli ára? Þó dálítið og mér finnst þetta besta útgáfan. Það svona komin þroski og ró yfir þetta og við sjáum, eins og Steinn Norðlega segir, meira af leikritinu. Kannski heldur minna af leikurunum en samt. Við sjáum þá líka. Stefán Karl sagði nú í viðtali fyrir í dag að svona húmórinn hefði kannski vikið fyrir þroska þeirra og meiri dýpt. Tekur undir þetta, Steinn? Já, að einhver leyti geri ég það, já. Guðni, þetta ekki staðfært verk, þú ert að þýða þetta upp úr írskum raunveruleika yfir á íslenskan. Var það vandasamt? Nei, það miklu þægilega að þurfa ekki að vera staðfæra neitt. Maður þýðir bara það sem maður hefur í höndunum og svo að sjá til hvort Íslendingar kannast ekki við beljur og móttekju og svona eitthvað sveitó. Ég uppalinn í sveit, mér fannst þetta ágætt. Þakka ykkur fyrir spjalli og óska ykkur góðrar skemmtunar. Við heimsóttum Stefán Karl og Hilmi á æfingum fyrir frumsýningu fyrr í haust. Við skulum aðeins rifja það upp. Hingað eru komnir 2 glæsilegir fulltrúar yngri kynslóðarinnar í leikhúsinu, þeir Hilmir Snær Guðnason og Stefán Karl Stefánsson, en þeir leika saman í sýningunni með fulla vasa af grjóti á smíðaverkstæði Þjóðleikhússins. Við skulum bjóða það velkomna. Strákar, 3. uppfærsla af þessu verki hér á Íslandi. Þið hafið elst og þroskast og stækkað. Hvað hefur breyst? Já, við höfum aðalega elst. Höfum við þroskast eitthvað? Við vorum lítið. Svona allavega þegar við erum upp á svið að vinna saman. En en það klárt að það hefur ýmislegt breyst síðan þá. Hvað 17 ár? Já, þetta 17 ár síðan við byrjuðum fyrst á þessu. 17 ár. 5 ár síðan við tókum þetta svo upp aftur. Já. Ég veit ekki, ef eitthvað hefur breyst þá kannski, þetta sé ekki kannski aðeins dýpri sýning heldur hún var sínum tíma. Já, ég meina það klárt að við höfum breyst og svo líka bara, svo held ég líka bara að svona að gera sýningu eins og þessa, eins og Ian benti okkur á sjálfur daginn. Ég var 25 ára þegar ég gerði hana fyrst, svo 37 ára og svo 42 ára. Bara að fá þetta tækifæri ótrúlegt sem leikari. Að leika sýningu og með sama leikaranum í sama leikhúsinu, með sama leikstjóran og það er eiginlega hérna. Já, svo forréttindi að fá að koma þessu svona aftur og aftur. I guess with getting older, a bit more maturity comes in, a bit more willingness to kind of stay in control of the show, and that's good, that's important. I think each time we do it, it probably becomes that bit more truthful. It's still a very funny play, it's always going to be a very funny play, but there's an essential truth in it, and I think we're managing to hold on to that or present that more strongly each time we do it. Við erum alltaf að spyrja okkur á hverjum einasta degi á æfingu. Eitthvað hérna sem við erum að missa af? Eitthvað sem við mistum af fyrir 17 ára síðan og jafnvel fyrir 5 ára síðan líka og ég til dæmis uppgötaði mér til mikillar gleði að það er ein lína í þessu verki sem að ég gjörsamlega miskilið allan tíman. Og ég leiðréttist hér með og það verður ekkert gefið upp hvað það en ég vona að hún framkalli hlátur. En hvernig hafa æfingar og undirbúningur gengið? Já, þetta sko, ég verð að segja eins og ef ég má segja þessu sögu þegar ég kom á spítalan fyrir 6 vikum síðan að hitta Stefán Karl af því að ég hefði heyrt að þessi hugmynd var í loftinu og ég var nýkomin úr veiðitúr og kem á spítalan þar sem Stefán Karl með slöngur hérna út úr líkamanum, slöngur upp úr nefinu og augunum og eyrunum og ég veit ekki hvað og hvað og ég var búinn að heyra að við ættum að fara að gera þessa sýningu og ég
líti á hann og segi, Stefán Karl, þér alvara? Eigum að gera þetta? Þá hann liggur svo í rúminu og segir, já, það ekki? Hefur ekki slá til? Viltu frekar vera kjötkaupmaður heldur en milli? Nei, en pabbi... Viltu með kjöt? Þú gæti verið stjórna? Ég skal hugsa málið, en ég verð samt að spyrja pappa fyrst. Ekki ég. Pappi segir að við strákarnir verðum bara að finna okkur eitthvað að gera sjálfir af því að það engin framtíð í því að vera bóndi. Og hvað ætlar þú svo að gera? Ef það verður ekkert meira kjöt og engar beljur meir. Láttu ekki svona maður. Engar beljur meir? Já! Hvert ekki það svo sem að fara? Til Ameríku. It is by definition a comedy, but there's a tragic undertone in it. Yeah. Which feeling sticks with the audience when they leave the room? You know, that's an interesting one. I suppose the audience go away just feeling they've had a very good time, which is great, and that's very important. But it is always, I mean, from a directorial point of view, from the writer's point of view, it's always a difficult one to get that balance right. If you said to Mari, I mean, do you write comedy? She'd say, no, I've never written a comedy in my life. She happens to have a very funny bone. She writes in a very funny way. But she writes plays about serious issues. And there's always something of significance, something to focus on at the heart of anything she writes. Það eru kannski helst bara aðstæðurnar sem að geta orðið fyndnar, alveg eins og aðstæður í okkar lífi, hversu alvarlega sem við lítum á þær, þá geta þær orðið fyndnar fyrir aðra. Af því að það er þetta leikrit, það eru svona aðstæðurnar sem þeir lenda í sem eru hlægilegar. En svo til dæmis daginn, ég verð nú að segja frá því, vorum að æfa hérna út í gamla dómshúsi og mjög skemmtilegt og ég vona að fjármálaráðherra sé að horfa því að ég vil bara biðja hann afsökunar. En það er ein sena, sem sagt, vorum að æfa út í dómshúsi gamla, sem sagt, og beint fyrir neðan er bílastæði ráðherra. Það er að segja fjármálaráðherra. Og bílinn var í gangi og hann var greinilega að bíða bílstjórinn eftir ráðherra. Nema ég fer einu sinni út af sviðinu til þess að breytast í eiturlyfjasjúkling, Sean Harkin, og öskra sem sagt off stage, helvítis mellaðinn! Og akkúrat lítur fjármálaráðherra upp í glugga og ég þurfti að og svo fór hann inn í bíl og ég fór inn. Hann er beðinn afsökunar, hér með. Við vorum bara að æfa. Já, þetta var ekki leiðileg upprifjun. Nei, það besta við þetta er það hvað þeir eru hrifnir hvor af öðrum og það skín í gegnum alla sýninguna, hvað þeim finnst gaman að vinna saman. Það dylst engum og smitar út frá sér. Algjörlega. En ég ætla að hleypa ykkur, Steinunn og Guðni, inn í salinn og við Bergsteinn erum áfram að hlaupum leikhúsið. Athugum hvað gest Bergsteinn komið með. Já, ég kom með góðan gest og líklega reffilegasta mannin í húsinu í dag. Það er Gísli Rúnar Jónsson, ábyrgðarmaður eða hvað þú að segja, sáðmaður þessara sýningar. Það er sýniminn til mér, ég verð að fara. Nei, hvað segirðu? Já, sáðmaður sýningarnar, það er titill sem ég ákvað að gefa þér eftir að hafa spjallað eins við þig. Sætti mig vel við að vera sæðingamaður fyrir hönd Stefáns vina míns Karls. Í rauninni átti það sér stað þannig að í vor hafði sá ágæti drengur, embættismaður og þjóðlíkustjóri Ari Matthíasson ákveðið sökum aðdáunar sinnar á Stefáni og hæfni hans að ráða hann sem leikara við leikhúsið í vetur. Ég fór einhvern tímann að hugsa það eftir heimsókn til Stefáns eftir seinumskurinn í vor að list augnabliksins, hún svo hverful, þessi kunst sem framin er á sviðinu, að það þyrfti eiginlega að varðveita hana, heimildavæðana með einhverjum hætti, þannig að við sem eftir lifum, ekki það fyrir Stefán eftir að lifa mig og það er ekki mikið til en getum notið þeirra fjölbreytni sem hann hefur upp að bjóða því hann hefur rauninni verið rígbundin við 23 hlutur síðastliðin 20 ár og ég sagði mig hvað gæti þetta orðið og ég var eitthvað tímann heima hjá mig dálítið hnugginn að velta þessu fyrir mig þannig að ég tók skjóta ákvörðun hafði samband við gamlan vin minn úr leikhúsinu núverandi útvarps- og sjónvarpsstjóra Geir Þórðarson og hendi þessari hugmynd á hann. Við þurfum að hljóðrita eða kvikmyndavæða Stefán og með þeim hætti að allir fái notið hans aldur og ævi. Og Magnús skjótráður, þóttu rólega fari og sagði hvernig væri
leið, það sko leið ekki sekúnda, að við settum upp grjótið aftur. Ég tala við Ara og við settum upp grjótið sem var búið að setja tvívegis upp á þér með Stefáni og Hilmi Snæ og það var það var gert og Ari af sinni hugkvæmni og lagni tókst að narra 30 manns, tæknifólk og listafólk sem var í sakleysi sínu sumarfríi til þess að mæta hingað, sem gerði allt með glöðu geði til þess að þetta gæti orðið veruleika. 10 sýninga limited run eins og þeir segja á Grænlandi og úr því var þessi sýning. Hvernig var að samfara Stefán þetta á sjúkrabeði? Það sem að drífur Stefán áfram, ég hafði átt samtal við hann á sjúkrastofunni, hvað drífur þig áfram, hvað það sem að knýr þig áfram, það tvennt, það fjölskylda mín, börnin mín, kona mín og fá að vera með þessu fólki eins lengi og ég get og ég vil lifa þessu lífi lifandi en ekki dauður. Þess vegna er Stefán ekki á neinum lyfjum í dag og hvað hitt? Það að tjá mig, leika og skapa. Og eiginlega með það veganesti fór ég heim og gerðist örlítið hnugginn þó svo ég geri mér fyllilega grein fyrir því að Stefán verður sennilega 95 ára gamall. Skulum fara með þessi orð inn í sýninguna því hún bara að hefjast í þessum töluðum orðum. Við óskum ykkur góðrar skemmtunar og sjáumst aftur í hléi. Já, þetta var viðburðaríkur fyrri helmingur, gekk á ýmsu, við heyrum það ekki síst á viðbröðum áhorfenda hér í leikhúsinu sem við vonum að þetta skili sér heim í stofu til áhorfenda. En það er ekki úr vegi að rifja upp viðtal sem við áttum við leikstjóra verksins, Ian McKilney, sem var staddur hér á landi í aðdraganda frumsýningarinnar. Lítum á það. So Ian, you've last put up this production 5 years ago here in Iceland. Mm-hmm. What's changed since then? Well, the boys are older. It's probably fair to say that when we did it 5 years ago, they were absolutely the right age. When they did it first, they were quite young for the parts. Now they're that bit older, it doesn't matter because they both look amazingly useful and amazingly fresh. So, I mean, I never look at them and think, oh my God, they've got too old. The piece changes between productions. Yeah. What's changed since the last time you did it in that regard? Is it completely different? No. I mean, we are very faithful still to the way in which we've always done it. There's very little intentional change in any kind of the mechanics, if you like, of the show. I think the important thing is, obviously it's important for us as a team to remember, all right, mechanically this is how it works. Because basically we're working, you know, on an open stage with virtually no set and virtually no change of costume. So just to create all the different characters, there's quite a lot of mechanics goes into it, if you like. But once you've got through that sort of structural requirement, the other big thing is, let's tell this story. Let's tell it as honestly and as simply and as clearly as we can, because it's a lovely story and a very affecting story. So that's what we sort of then turn our attention to. Let's focus on making sure we tell the story as clearly as we can. We've always done that, but we always have to remind ourselves, because there's big gaps between the first and the second and the third time of doing it, we have to remind ourselves of that. Exactly. You know Stefán Karl and Hilmir quite well by now. Yeah. How has the relationship between the two changed or developed since you last directed them? Well, I mean, I felt from the word go that they were very close as people with each other. I found them, from a personal point of view, very easy to meet and to feel that I got close to them too. They're both they're very accomplished actors, they're also very generous actors and people. And so it was always very easy to work with them. And each time you come back, although there's been a number of years in between, you don't feel like you've been away. It seems very easy to just pick up where we were and carry on, and that's lovely. Mm. The production has been hugely popular in Iceland. Every time it's been put up. Do you have any explanation why Icelanders love it so much? Well, I mean, only the fact that apparently, you know, the Norsemen brought a lot of Irish brides here may have something to do with it. So there's a lot of Irish blood probably somewhere in the Icelandic genes. I don't know, perhaps we share the same sense of humour. But certainly, for whatever reason, it's very popular here, and it seems to be very popular in quite a few of the Scandinavian countries. I guess, you know, they just get the humour or the style of it, you know.
I just think naturally it's a very affecting story, you know, and people seem to be able to engage with it very readily, which is lovely. Exactly. It is by definition a comedy, but there's a tragic undertone in it. Yeah. Which feeling sticks with the audience when they leave the room? And what you kind of hope is that the comedy actually serves that rather than detracting from it, rather than being a battle between the tragic on the one hand and the comic on the other, that somehow or another, the fact that you can tell it through a comic medium actually makes the tragedy itself more potent. You know? I think there's a lovely moment toward the end of Act 1 where you've just had the boys watching the horses coming on, which is a very funny moment, and then immediately you go to Finn and you hear that Sean has died. And I think it's a very powerful moment, partly because of the immediate switch from the light to the dark. Yeah. And you have to have very versatile actors to do it justice. Extremely versatile, and these boys certainly are, you know. You know, when if you can't have versatile actors, you can't make the play work, you know, but they're brilliant in that regard. Já, við erum hér baksviðs og ég hér með aðalleikurinn tveim, þeim Hilmi Snæ og Stefáni Karli. Þeir komu hérna móðir og másandi rétt á hann. Hvernig er svona orkan núna? Hún er bara ótrúlega góð. Já, bara fín sko. Við erum búin að ná andanum. Já. Líkamlega leika svona verk. Þið komið svona álíka sveittir og landsliðsmenn í fótbolta. Já, það er eftir við erum í verra formi en landsliðsmenn í fótbolta. Það merkjum að vera í mjög góðu formi að svitna mikið. Nei, þetta er svitalegt að leikús. Hvernig við þekkjum það úr kappleikjum þar sem það kemur þjálfari í hliði og þrumari yfir leikmönnum, hvernig nota leikarar hliðið? Leikarar nota það bara svona til að slaka á og ná sér saman aftur og einmitt að anda og pústa og koma sér aftur í stuð. Halda mómentinu bara, halda og stundum ræða saman svona ef eitthvað, hvort að við að hraða á hér eða svona, við lesum salin saman og svona, reynum að þetta gengur mjög vel. Hvernig er að leika svona þegar þið vitið að myndavélum í húsinu? Er það eitthvað öðruvísi en venjulega? Þetta var svolítið skrítið þegar við sáum áhorfendur voru að þetta eru upplýstir. Já. Þeir voru svo vel upplýstir að við höfum til hvað sérum við hérna, það var allir svo upplýstir. Það var flenni ljós en það var svolítið skrítið. Við höfum aldrei eiginlega séð þá fyrir núna. En allt þetta séu sömu áhorfendurnir alltaf. Við vöndust í fljótt. Síðasti klukkutíminn eftir þess að leika þessa sýningu, líklega síðasta sinn. Hvaða tilfinningar fylgja því? Það eru blendnar tilfinningar. Ég meina að það er rosalega gaman að leika þessa sýningu. Ég verð að viðurkenna það og það verður erfitt að segja bless við hana en ég meina að allt tekur enda, það er bara þannig. Nei, já, eins og ég segi, það er búið að vera yndislegt að vera með hún og Stefán mér að leika þessa sýningu og það verður svona viss söknuður en auðvitað líka alltaf gott að klára hluti. Með mér þá. Já. Við ætlum að sleppa ykkur og leyfa ykkur að undirbúa ykkur fyrir seinni helmingin en við ætlum ekki að segja alveg skilið við þá Stefán Karl og Hilmi Snæ því fyrr í haust fóru þau Guðrún Sóley Gestsdóttir og Egill Eðvarðsson og ræddu við þá í aðdraganda sýningarinnar og fylgdust líka með á frumsýningunni sjálfri. Kíkjum aðeins á það. Við erum búin að æfa þetta í raun og veru í svona kannski 2 vikur en við höfum verið á full speed og þetta er komið hjá okkur. Já, þetta er komið, ekki meira. Þetta er komið. Jú, ég meina það hefur auðvitað litað æfingaferlið að maður að stilla sig öðruvísi inn. Ég er ekki alveg svona í sama líkamlega forminu og ég var þá. Þannig að það hefur svolítið litast af því en merkilegt nokk, það er ótrúlegt hvað þessi manns líkami getur gert ef að hugurinn er í lagi sko. Og ég gat einhvern veginn ekki hugsað mér að leggjast einhvern veginn bara veikur og þegar það kom upp á stunga að fara upp á svið og tækifærið að fara með Hilmi mínum aftur upp á svið það bara ég get ekki sleppt því sko. Ég get ekki hugsað mér betri mann en þig. Elsku Stefán, sama hér. Þetta er ekki eina verkið sem þið hafa leikið saman. Þið hafið mikla reynslu af því að leika saman og þekkist þið vel. Það hlýtur að hjálpa manni í svona ferli, svona uppsetningu. Jú, já, við þekkjum hvort annað mjög vel. Svo hef ég leikstýrt honum einu sinni tvisvar eða eitthvað og við höfum unnið mikið saman og það þarf vola lítið svona já, þegar menn hafa unnið svona mikið saman þá kannski minna að tala saman. Það er svona, það minna að útskýra það hlutirnir kannski koma frekar til okkar.
á einhverju svona tákmáli eða lítið að tala. Já, þú meinar að ég að fara þangað og gera, já, einmitt. Og blikk og svona, þetta verður svolítið svona eins og að segja vini sínum brandara, númer 1. Og hann hlær. Já, svona hugskeiti. En það þegar því að þú talar að leikstýra mér, ég meina, í nemendaleikursinu, þegar ég var í nemendaleikursinu, þá var Krákuhöllin fyrsta leikriti sem að Hilmir Snær leikstýrir og það raunverulega síðasta leikriti sem að við leikum í nemendaleikursinu þegar ég í leiklistaskólanum og það svolítið merkilegt að í því verki, svona ef það hægt að tala að leikari sé að reyna að finna sig og þróa úr því að vera amatör yfir í atvinnuleikara, það var í fyrsta skipti raunverulega sem að ég svona upplifði að ég var orðinn atvinnuleikari. Og það er ekkert síður Hilmi að þakka vegna þess að Hilmir sá sem leikari, þessi ótrúlega leikari sem að Hilmir og leikhúsmaður, að hann sá strax að það var eitthvað meira í mér en kannski einhver Breytarödd og Gretta sig fíblagangur og setti einhverja kyrrð og dýpt í mig sem að mér þótti alveg ótrúlega vænt og ég hef þar að leiðandi svona kannski svolítið sterkar taugar til Hilmis líka þess vegna og ég held að þar hafi kannski svona okkar samband sem listamenn svolítið fæst. Það sem að náttúrulega málið eins og sviði, talandi að þekkja hvor annan, þá styttir alltaf leiðina fyrir listamenn sem þekkjast mjög vel. Það styttir leiðina á sviðinu í að ná sínum takmarki. Í því að tala saman á sviðinu í gegnum karakterina að þú þarft alltaf að byrja svolítið upp á nýtt með nýju leikurum til þess að finna út svona tungumálið á sviðinu en það svona styttir okkur leiðina að þekkjast vel. Þú nefnir þessa eiginleika Stefán Karl að þú ert ekki bara trúður eða grínari, heldur getur líka farið á dýptina og það kannski reynir svolítið á það í þessari uppsetningu. Þetta eiginlega svona harmleikur í gamanleikja búningi, það ekki? Jú, þetta lífið sjálft. Ég meina, lífið svona og ég meina, við vitum öll að við fæðumst og við vitum að við deyjum en við vitum ekki alveg hvað Act 2 gerir. og það skiptist á skinn og skúrir og allt það svo sannarlega og þetta verk spannar það algjörlega og þó svo að aðferðin sem slík í verkinu sé svolítið skondin og skemmtileg og óvenjuleg og mjög leikhúsdrifin að þá engin spurning að fólk næri þessu strax á fyrstu mínútonum, það kaupir aðferðina og siglir með okkur inn í dramatíkina og það síðan út frá dramatíkinni sem þú ferð að hlæja. Það ekki í hina áttina. Og það rosalega mikilvægt að við sem leikarar, við nálgumst þessa karaktera aldrei sem eitthvað fíblagang eða þetta alvöru fólk, þetta fólk með baksögu, þetta fólk með framtíð, þetta alvöru fólk og það eru kannski helst bara aðstæðurnar sem að geta orðið fyndnar, alveg eins og aðstæður í okkar lífi, hversu alvarlega sem við lítum á þær, þá geta þær orðið fyndnar fyrir aðra. Af því að það þetta leikrið, það svona aðstæðurnar sem þeir lenda í sem eru hlægilega. Nú eru sýningarnar á þessu framundan. Hvernig ykkur innan brjósts gagnvart þeim? Við bara hlökkum til, held ég. Ég hlakka mjög mikið til að vera með hann og steppa hérna á sviðinu í þessar 10 sýningar. Þetta eins og að rifja þetta upp, það eins og að kynnast gamlum vinum, þessir karakterar allir og ég veit að það fullt af fólki sem að sá þetta í gamla daga sem að koma aftur, maður hefur heyrt það utan af sér og þannig að það verður gaman að hitta það fólk aftur og ég heldur við sem bara fullir tilhlökkunar. Já, þetta frábær sýning að leika 2 saman auðvitað upp á sviði en með áhorfendum með okkur bara líður svona. Já. Takk fyrir mig, Stefán. Takk fyrir okkur. Það einhver þetta bæti. Takk. Við erum hvergi nærri hætt að reyna að gera þessari góðu sýningu skil og fyrir einskæra tilviljun eru hér staddir hjá mér Ari Matthíasson, þjóðleikhússtjóri og Magnús Geir Þórðarsson, útvarpsstjóri. Hvernig skemmtu ykkur fyrir hlé? Alveg frábærlega.
Einmitt, Ari, hér sjónvarpið að útvarpa leiksýningu, þetta svona ákveðin sambræðingur. Hvernig finnst þér takast til? Mér finnst nú takast ótrúlega vel til og mér finnst frábært framtak hjá Ríkisútvarpinu að sjónvarpa hér í beinni útsendingu aftur og aftur leiksýningum bæði úr Þjóðleikhúsinu og Borgarleikhúsinu, mikill sómi að, þannig erum við að færa landsmönnum öllum leiklist í hæsta gæðaflokki og við erum auðvitað fyrir alla landsmenn og þess vegna er stórkostlegt að þessar tvær stofnanir skuli taka höndum saman að færa okkur þetta og svo meiri sé að segja að þessi beina útsending og þetta samstarf nú að frumkvæði Magnúsar og ég þakka nú sérstaklega fyrir það. Magnús Geir, hvað ætlaði að sé við þetta verk sérstaklega sem að höfðar bæði til íslensku þjóðarinnar og gera það verkum að það fari rata inn á sjónvarpsskjá landsmann? Já, þetta er auðvitað sýning sem hefur slegið hér rækilega gegn Þjóðleikhúsinu aftur og aftur. Er ekki 17 ár síðan það var fyrst á sviði Þjóðleikhússins og þetta Íslendingar tengja við þetta. Það er svo sem er ekki fyrsta skipti sem að írskar sögur og írsk leikrit snerta Íslendinga í hjartastað. En svo er þetta auðvitað gert að þvílíku listfengi hjá af hálfu leikaranna og annarra listrænna stjórnenda og við auðvitað höfum gaman að því að lifa okkur inn í sögur þessa dásalega fólk sem að Mary Jones skrifar og svo er unun að fylgjast með tveimur á okkar allra færustu og flottustu leikurum kjamsa á þessu og glæða þessa persónu lífið. Þannig að ég held að það sé svona það og kannski svona dans þarna á milli gamans og alvöru sem er í góðum hlutvöllum. Takk ykkur fyrir þessa innsýn. Við ætlum næst að vinda okkur í viðtal við höfundverksins, hana Mary Jones. Tókum hana tali hér í haustbyrjun þegar æfingar hófust. Well, basically it's about two extras on the movie and to relive the story of what happened to them, but really it's about people who want to take destiny into their own hands and feel very, very powerless, but it takes something very extraordinary to happen before they can do that, and I think that's why people relate to the general story. I mean, the story is about two extras on a movie and a big Hollywood movie comes into town and how they deal with it and what happens when they decide that we've had enough of being second-class citizens. Mm-hmm. But what do you think it is that hits a nerve with the audience? I think just what I said. I think people like to see people who, very ordinary people, doing something quite extraordinary by saying, I've had enough of this, I want to control my own life. And I think that people can relate to that all over the world. And that's exactly what the characters do towards the end and saying, we can do this. Why can't we? It's people who are powerless suddenly finding a voice I think it's kind of a voice to the voiceless, which happens everywhere in every community and every culture. And plus, if you're talking about how they do it, there's a magic when you have two actors playing every single character. But when we first did it in '96, it wasn't that what we said, okay, let's have these two characters play every single person in this movie. It was the fact that there isn't any money to do a play with any more than two actors. So let's make our poverty work for us. Let's make the fact that we have no money for a set work for us. Let's have a backdrop and a lot of shoes and create the magic through the actors themselves. So obviously you need brilliant actors to do that, but actors love showing off. They love to look how many characters I can do. Good actors can do that brilliantly, which we have here, and you know, I think that's what the audience see. They see magic created by very little, only by the people themselves on the stage, and with the odd sound here. It's almost like listening to radio, and because you let the audience imagine where they are, you let them imagine they're on a hill overlooking the Blaskets, you let them imagine there's a big Hollywood movie around. Because when we took it to, say, Broadway or West End, we thought, well, we don't have any production values here apart from two actors on a lot of shoes. Will it work? And it did, because the audience were allowed to create the world themselves. That's what I think. I could be wrong. Exactly. It's been produced all over the world in these several years, 3 times in Iceland, in fact. Yes. Do you yourself notice a development or changed
change between years and productions? I notice it if they were doing it in my language, I could say, well, that actor has brought something different, another level to it that wasn't there with another actor. So it depends actually who's doing it. But in a different culture, sometimes you can see, well, I don't know if that particular part of the play is as relevant as it would be, for instance, in Ireland, where we had, at the time, lots and lots of movies coming in. But Ireland was only a backdrop, but they weren't. It wasn't important. Mm-hmm. But you could be sitting in a restaurant in Ireland in 2000, and you know Sean Connery would walk in for his menu, his lunch, and the Irish people didn't bat an eyelid because all the big movies, Tom Cruise, everybody was coming into Ireland to do it. So we understood that, but it's not the same in another culture. So you've got to create that more. But I think it's more relevant now. Probably because the same thing has happened in Iceland now that it wasn't in 2000. There are a lot of movies coming in, and so people understand the whole language of a movie. So I think that it's changed in that way. But in terms of like the emotion, the intention of the play, it depends on who's doing it, really. Exactly. The director, your husband, in fact, Ian, he says that you write about serious matters. Do you agree with that description? Yeah, yes, I do. And I think that's a very Irish trait. Well, it's our family trait. And I remember this very well-known writer, he said, oh, Mary, without tragedy in Ireland, we would have no humour. And that's very true. The funniest places to be, I don't know if it's the same in Iceland, but I imagine, because our humour is very much the same, if you go to a wake where somebody is in the house, I'm not sure how you do it here, but culturally we bring the body home and it's in the house in a coffin and everybody calls in to the family. They're the funniest places to be because everybody is trying to help people along. Don't talk about it. Let's find all the funny stories about the guy who's just died. Do you remember the time he did this? And everybody's crying with laughing. It's like on the verge of crying, but it's not, because you want the people to feel good, and we use it like a tool, like a weapon. Like, okay, this is how we deal with it. This is how we're going to fight this. So, in my family, I grew up in there was a lot of poverty around, and people didn't have any money, and we just told stories and laughed from morning to night because that's how you dealt with it. But never forgetting, the body in the room, never forgetting the tragedy, never forgetting that. But this is how I deal with it. I always say to my cast, because I have directed before, you are in a drama. The audience are watching the comedy. That's what they're watching, because that's what it is. It's like you, or you say to them, remember the play's funny, but you're not. It's the play that's funny. And so they bring these characters, because I always say, if you really over try to be funny, audience won't laugh. They just don't, if you just give it to them too much. So I think there's enough there that that the audience will see the humour in these characters. And as Ian said, why do you find everything funny? And I said, I actually don't, you do. Which is not true. What a beautiful way to end the interview. Thank you so much for your time. Thank you very much.